Дәл осы астана экономикалық форумына Португалияның атақты саясаткері жаңа Евразиялық континент кітабының авторы және бизнес-стратег Бруно Масаес басты спикерлердің бір ретінде қатысатын болды. Ол бір кездері Португалия үкіметінде Европаның кіші министрі және Вашингтон мен Америкалық институттардың ғылыми қызметкері болған. Сондай-ақ факт-чекинг саласының, яғни бұқаралық ақпарат құралдарының қолына түскен ақпараттардың дәлелді екенін растайтын сарапшы Джон Гринберг те форумда баяндама жасауға ниет танытқан. Көпшілік оны өзінің хаш шебер ретінде таниды. Ол кәсіби тілшілермен зерттеу жұмыстарын шебер жүргізген үшін екі мәрте марапатталған.